Pertama, selamat pagi dan salam sejahtera. Sebelum kita mulakan suara kita pada pagi ini, saya dengan sukacita mempersilakan kita punya Ustadz Agung Datuk SK Tanjung Batu untuk memimpin doa kita pada pagi ini. Jadi dengar ke Tuhan? Dengar Tuhan ya, dengar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Assalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Ya Allah, Engkaulah penguasa langit dan bumi. Kami bersyukur di atas izin-Mu untuk kami meneruskan kehidupan pada hari ini dengan penuh kenikmatan dan kasih. Kami juga bersyukur karena dengan izin-Mu kami dapat menghadirkan diri, emosi dan roh kami sehingga dapat menyempurnakan laksana amanah yang diberi pada hari ini dengan kaya. Ya Allah, Tuhan yang memudahkan segala urusan, kurniakanlah kami kecenderungan bekerja dengan penuh iltizam dan dedikasi untuk mencapai kecemerlangan. Kurniakanlah kepada kami kesatuan hati dan perasaan dalam mengurus dan mengemudi organisasi kami ke arah perkhidmatan yang cemerlang, hingga kami mampu menunaikan segala tanggungjawab dan amanah menerusi. Kuburkanlah hati-hati kami dengan sang berlapang dada, membantu sokong menyokong rakan seperjuangan kami hingga kami dapat menyelesaikan sebarang permasalahan. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Taqabbalallahu minkum. Amin. Oke, terima kasih pada Ustadz atas pimpinan doa tadi. Semoga perjalanan mesyuarat kita pada pagi ini berjalan dengan baik dan teratur, dan kita akan mendapat maklumat apa yang akan disampaikan nanti apapun kejadian bencana. Lagi saya mengucap ini pertama yang berusaha dan yang sabar. Mati Tuan Androd Sadian, Tuan Rijal Asman, penulung pegawai pendidikan daerah, unit bakat murid, pejabat pendidikan Kota Merudu, dan penulung kanan semua sebelum berangkat. Terima kasih atas dalam hadiran bersama dalam online ini. Terima kasih sekali lagi. Rindu sudah untuk bertemu. Karena endemik ini maka kita teruskan juga
mesyuarat kita dalam mulut kalian ini. Dan untuk seterusnya, saya dengan sukacita silakan Tuan. Terima kasih kepada Tuan Jimson, penolong pegawai pendidikan daerah unit Supan di Kota Maluku, yang berusaha Tuan Rizal Usman, penolong pegawai pendidikan unit bakat murid, rekan-rekan penolong kanan kokum, sekolah rendah dan sekolah menengah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah, syukur kita kepada Tuhan karena kita dapat dipertemukan lagi dalam mesyuarat pengurusan Supan dan kurikulum bagi tahun 2021 ini. Ini merupakan mesyuarat pengurusan bilangan 1 peringkat daerah. Dan untuk makluman tuan-tuan dan puan, pihak kami telah menyusun tarik mesyuarat pengurusan Supan dan Kokum ini sebanyak 4 kali dalam tahun ini, yaitu bilangan 2 pada 16 Mei, bilangan 3 pada 18 Agustus, dan bilangan 4 pada 9 November. Bagaimanapun, seperti yang kita sudah maklum, tarik-tarik begini biasanya akan berubah. Bagaimanapun kita merancang, mudah-mudahan kita dapat laksanakan. Jadi saya juga percaya bahwa tuan-tuan di peringkat sekolah pun sudah menentukan tarik-tarik mesyuarat peringkat sekolah. Ya. Walaupun dalam masa terdekat ini kita belum ada ketuanan bersemuka, tapi kita tetap bermesyuarat untuk merancang supaya apabila nanti ada pertandingan inilah masa tuan-tuan dan puan memaskini file di bawah jagaan masing-masing sekolah. Pasti kalau boleh lengkapkan file-file itu mengikut sistem file yang benar dan sebagainya lah. Supaya apabila kita tiap PPD meminta sebarang data daripada tuan-tuan dan puan-puan, tuan-puan dengan cepat boleh dapat memberikan data-data lah. Sebab biasanya PPM dan JPL ini sering meminta data daripada kami, dan itulah kami pun terpaksa meminta data daripada tuan-tuan dan puan-puan. Kedua, selagi PKP atau PKB ini dilaksanakan, kemungkinan banyak pertandingan akan lebih bersifat online. Sehubungan dengan itu, kita akan usahakan agar pada tahun ini penyertaan pelajar kita dan pencapaian mereka lebih baik berbanding tahun yang lepas. Sebagai contoh, pada tahun lepas masa majelis anugerah bakat murid tingkat negeri pada 10 September agak mendukacitakan apabila kita tidak ada penerima anugerah bakat kita itu, dan bilangan penyertaan kita juga agak rendah dibanding dengan daerah-daerah lain. Mungkin satu kejutan, walaupun kita kurang persiapan, dan inilah yang akan kita ambil tindakan pada tahun ini. Sehubungan dengan itu, saya cadangkan agar tuan-tuan dan puan-puan, mana-mana sekolah yang belum ada jawatan puasa khas ataupun jawatan puasa kecil, pertandingan-pertandingan online dan sebagainya, bolehlah membentuk jawatan puasa kecil tersebut, menugaskan guru-guru khas untuk setiap jenis pertandingan online yang populer. Dan setakat itu mohon agar guru tersebut sentiasa aktif menepasti pelajar, melatih mereka, dan kalau ada pertandingan boleh dengan cepat dapat menghantar wakil.
dan membantu mereka untuk supaya mutu penyertaan pelajar itu berkualitas lah. Saya rasa dengan cara ini kita boleh meningkatkan bilangan penyertaan kita dan juga memperbaiki kita punya pencapaian murid kita lah. Kita tidak boleh lagi setakat mengiklankan iklankan saja lepas itu berhenti, tidak ada follow up. Itulah yang saya rasa penyebab kenapa penyertaan daripada sekolah-sekolah ini kurang menggalakkan. Okay. Yang ketiga, mengenai isu yang paling populer setiap tahun dalam bidang Kokum ini, Supan dan Kokum adalah IKIPS. Okay. Saya sudah berbincang dengan Tuan Jimson bahwa dalam tahun ini kita mesti membuat bengkel untuk refreshment mana-mana rakan PK yang mungkin sudah lupa-lupa, dan yang paling penting untuk pendedahan kepada PK Kokum baru, supaya mereka tidak teraba-raba, kesian tanya sana sini, blur dan sebagainya. Jadi dalam masa yang sesuai kita akan buat bengkel IKIPS secara semada, secara bersemuka ataupun secara online lah. Oke. Untuk maklungan pada tahun ini walaupun kita awal hijau, antara top 3 di Sabah lah awal hijau, tapi apabila dibuat verifikasi semakan daerah kita antara daerah yang banyak kena komplain karena data meragukan bermaksud bikin heran. Tahun lepas ada Padang, tahun ini tiada itu Padang, itu maksudnya. Jadi sangat meragukan, padahal itu Padang masih ada di sekolah. Jadi ini satu isu beginilah yang perlu kita jangan ulangi lagi lah. Jadi nasihat saya, pandangan saya berdasarkan pada pengalaman, saya pun pernah jadi Kokum. Kita buat yang terbaik untuk satu tahun itu, print dan filekan. Untuk pengisian akan datang kita ulang balik istilah mana-mana yang perlu ada perubahan kita ulang saja kan. Oke, sebab itulah penting ada file IKIPS ini. Jadi saya cadangkan agar salah satu file wajib di setiap titik Kokum ini adalah file IKIPS. Tujuan dia seandainya tuan-tuan dan puan-puan bertukar portfolio ataupun bertukar sekolah, maka pengganti tuan-tuan dan puan-puan ataupun pengganti SU Supan senang bekerja, dia ada data IKIPS kan. Oke. Bisa juga cadangkan agar nanti kalau ada syarat tugas antara file yang perlu diambil berat atau diaudit semasa syarat tugas ada file IKIPS itulah. Kemudian dengan cara ini tidak lagi berulang pikir-pikir baru atau cari-cari kesian. Oke. Yang keempat, tahniah kepada sekolah-sekolah yang pada tahun lepas telah membuat permohonan penggunaan uang SUA untuk iuran penyertaan pertandingan. Bagaimanapun tidak semua sekolah yang ambil peluang ini, saya tidak tahu kenapa. Mungkin sekolah tidak mau pakai duit SUA untuk Supan dan Kokum. Bagaimanapun saya rasa ini satu kerugian kepada sekolah yang tidak memohon. Sebab kalau kebenaran daripada JPN sudah keluar nanti, maka sekolah boleh menggunakan uang SUA untuk bukan setakat makan pelajar ataupun pengangkutan, tapi untuk membayar iuran-iuran yang berkaitan. Jadi seperti mana yang kita persetujui dalam surat-surat yang lepas, mana-mana pertandingan yang memang memerlukan venue lain, yang memerlukan sewaan, maka kita terpaksa memungut iuran daripada sekolah yang menyertai. Jadi inilah kegunaan sebenarnya surat kebenaran uang SUA, penggunaan uang SUA untuk iuran penyertaan. Bagaimanapun saya coba berhubung balik dengan pihak JPN Supan, semada boleh lagi memohon
kali kedua atau bagaimana lah, harap-harap boleh. Jadi kalau boleh, kalau masih dibolehkan, saya harap semua sekolah yang ada uang SUA memohon kebenaran penggunaan uang SUA ini. Oke, jadi saya rasa daripada saya itu saja, nanti kita bincangkan lagi perkara ini. Mana isu nanti kita boleh hal-hal lain. Jadi saya kembalikan kepada Tuan Jimson untuk pembincangan seterusnya. Silakan Tuan. Oke, terima kasih pada Tuan Andret atas ucapan sebenarnya tadi. Mudah-mudahan ucapan tadi memberi satu garis panduan kepada kita. Dan untuk seterusnya kita terus ke agenda. Sedikit agenda kita ini, tapi padat. Dan kita mohon kepada Tuan Rizal untuk mempamerkan ataupun yang pamerkan takvim sukan untuk 2021 yang sudah dikemas kini. Oke. Ini nampak paparan? Nampak. Nampak kecil tulisan ini Tuan. Nggak nampak. Nggak nampak. Oke, saya coba kasih besar lah. Besar. Oke, sudah. Oke. Oke kan? Oke, tidak apa. Pelan-pelan. Oke, sorry tadi sebenarnya sudah kami ready nih kemarin lagi, tapi tiba-tiba tidak keluar nih. Data mungkin lain tidak bagus. Oke, semula daripada Parentas Desa di mana pada musyawarah kita yang lalu kejohanan Parentas Desa ini diadakan di SK Solo, memang lebih mantap. Pani venue dia masih yaitu bulan Februari, tapi ini takvim dari JPN yang terbaru, dan inilah kita akan bincang. Dan untuk makluman kepada tuan-tuan dan puan, sebentar tadi saya berhubung dengan Ketua Unit Sukan Jabatan Pendidikan Negeri Sabah, yang takvim ini kita guna aja, tetapi kita tidak diberikan lagi sebabkan arahan daripada Kementerian Keselamatan dan juga Kementerian Kesehatan Malaysia, semua aktivitas sukan ini tidak dibenarkan kemanapun pihak JPN, tapi itu pun akan dimaklumkan kemudian. Yang meluncana pun kita bincang juga di takvim yang terbaru, di mana kejohanan sepatutnya peringkat daerah kita MSSB pada 10.3, dan manakala peringkat negeri di Pidiranau. Kemudian yang kedua
bola keranjang, bola keranjang ini yang dikelola oleh SJC Keming pada bulan Mac, yaitu 9 hingga 10 Mac. Bawah 12 untuk peringkat negeri di Kudat, lagi perempuan pada 30 bulan 3 hingga 1 bulan April. Manakala laki perempuan bawah 18 peringkat negeri diadakan di PPD Tawau pada 29 hingga 31 bulan Mac. Dan acara hoki yang dikelola oleh SK Maraparak, kedua kategori ini, 12 dan 18, pada 16 hingga 18 Mac. Dan peringkat negeri bawah 12 tahun yang dikelola oleh Tuaran pada 27 hingga 30 Mac. Dan Kota Kinabalu bawah 18 dikelola oleh Kota Kinabalu pada 1 hingga 4 April. Dan kejohanan badminton yang dikelola oleh peringkat daerah ini dikelola oleh SMK Tarik 2 yang sudah berlalu nih. Tapi ini kita akan bincang juga dan kita akan mendengar daripada arahan kita bagaimana. Walaupun sepatutnya kejohanan ini sudah berlalu, tapi kita masih terikat dengan PKP. Dan bawah 12 dikelola Kuala Penyu pada tarik 28 hingga 30. Bawah 15 PPD Sepitang pada 12 hingga 31 bulan Mac. Bawah 18 Beaufort pada 30 hingga 1 bulan April. Oke, kita beralih kepada bola Bali. Pengelola yang kita bincang pada yang lalu, bawah 12 SK Gana, bawah 18 SK Telantang, dan dikelola oleh PPD Papar. Tarik dia adalah sama 23 hingga 26 bulan bulan Mac. Ini pun bulan 2 bagi lelaki, bulan Februari, dan perempuan bawah 12 pada 5 hari bulan 3. Dan bawah 18 lelaki 23 dan 26 Februari, dan perempuan 2 hingga 5 Mac. Bola jaring yang dikelola oleh SMK Kota Merudu, semua kategori. Ini ada masa lagi, yaitu berlangsung pada 15 hingga 17.
Oke, 15 hingga 18 bulan Jun. Ini harap-harap kita punya IKP ini akan ataupun pihak Kementerian Kesehatan akan ada perubahan lah tentang sukan-sukan yang akan dijalankan nanti ini. Untuk makluman bahwa perempuan bawah 12 Tenom yang mengelola pada bulan 18 hingga 19 Julai, dan bahwa 15 Nabawan, PPD Nabawan akan mengelola pada 19 hingga 21 Julai. Bahwa 18 dikelola oleh Peningau pada 22 hingga 24 Julai. Oke. Sepak bola tampar. Bola tampar dikelola oleh SNK Kota Merdu juga. Tapi nanti kita bincang nanti, sebab Kota Merdu ini sudah akan dikelola nanti. Selepas inilah hal lain. Tapi selepas 29 hingga 21 dan bulan Maret juga. Bola 18 dikelola oleh PPD Kota Belud pada 30 hingga 1 hari bulan. Oke. Yang seterusnya dan yang penting, yang olahraga. Olahraga ini pada mulanya cadangan kita adalah SNK Langkun yang mengelola. Sebenarnya saya telah berbincang dengan Timbalan dan pada tahun 2021 itu adalah di kalangan ataupun MGB besar, semua guru besar lah, sekolah rendah mengelola dan setuju untuk mengelola dan ikutkan dan tarik kejohanan dalam cadangan sini kita adakan pada 5 hingga 9 April. Kita adakan kejohanan ini sebelum mulanya puasa. Puasa dijangka pada 12 bulan ataupun 11 puasa. Dan kejohanan di peringkat negeri karena pun trek mereka sudah rusak, kawasan mereka memang rusak. Dan kejohanan ini bermula pada 2 hingga 6 bulan Jun. Kejohanan selatan. Kemudian raket, domestik, atletik, bowling, tempin, tenis. Ini jika sebenarnya ada di kalangan sekolah ada peserta, boleh cadangkan dan berjumpa dengan kami PPD untuk PPD akan keluarkan surat untuk pelantikan dan juga pegawai pengirim, siapa yang ada.
andainya ada. Dan tenis lah, dan tenis. Yang seterusnya pingpong. Pingpong ini dikenali oleh SMK Kota Merdu 2, tapi darinya tarikh pun sudah berlalu. Namun ini kita akan bincang dengar makluman daripada JPN, kemudian kita akan bincang lagi. Oke, squash, softball, dan untuk makluman softball satu yang baru. Oke, nantilah. Oke, catur. Ini catur pun yang dikelola oleh SMK tadi. Namun masa tempo dia ataupun tarik dia sudah berlalu. Ini kita KIB sementara, saya dengar juga ada TPN dan daerah yang mengelola Ladatu. Rugby dan tarik tali. Nantilah, ini pun nanti kita bincang. Sama ada peserta kita, kalau tidak peserta kita kayak bijak. Dan kemungkinan tarik tali ini imbalan nanti akan sudah ready tentang tarik tali. Oke, yang seterusnya pelayaran. Siapa sekolah yang ada peserta dia kita antar terus ke PTDP dan memanah SK Timun Batu. Ini pun berlalu sudah masa dia. Dan pengelola peringkat negeri Awau, Tim Rama. Ini pun kalau ada peserta kita antar juga. Lalu tiada kita ke Ewija, Jim Rama, dan yang terakhir nih Kakbim tentang bola sipak. Di bola sipak pun dikelola oleh SMK Bandau. Seperti yang dari sini yang kita bincang pada 2 hingga 5 Mac. Tapi bola sipak ini untuk makluman untuk individu juggling apa tuh terbalinggar skill sendiri, dibuat sudah individu, beli pasang sudah kepada pelajar untuk main sendirilah, tapi untuk bersamaan dengan rakan dibenarkan. Dan bawah 12 tahun dikelola oleh Beluran. Pada 28 hingga 30. Dan bawah 15 dikelola oleh PP di Kalimantan pada 29 hingga 1 bulan April. Bawah 18 4 sidang surat GOP IPD Kota Merdu yang mengelola, dan Takro dan GOP ini kita akan adakan surat juga selepas ini, selepas kita menerima makluman daripada JPN bila kejohanan akan dilangsungkan lah. Itu taklimat saya tentang takvim yang terbaru ini.
sudah dikemas kini. Kalau ada apa? Pertanyaan boleh dengar tak? Halo. Ya, boleh dengar Tuan. Boleh ya. Oke, kalau ada apa-apa Dengar juga. pertanyaan ini tentang takwim, saya paham juga nih. Semua pun rasa kecewa tentang inilah bagian kita Kokom. Kita tidak dapat jalankan disebabkan PKP. Bagaimanapun, kalau kami menerima maklumat daripada pihak jabatan bahwa aktiviti sukan yang terdapat dalam tahun ini boleh dilaksanakan, kita akan bermusyawarah sekali lagi lah. Dan kemungkinan pengelola nanti, khas untuk pengelola, kita akan bincang tentang kertas kerja ataupun kertas konsep pengelola nanti. Sebab untuk makluman pada sidang PPD, segala pengelolaan itu mesti ada kertas konsep ataupun kertas kerja yang lengkap, dan kita bantang pada PPD timbalan dahulu lah. Kita mohon pada timbalan untuk semak. Selepas itu barulah kertas kerja ataupun kertas konsep itu dibawa ke tuan PPD untuk disemak dan dilulus. Untuk kalau ada peruntukan, disitulah akan meluluskan peruntukan lah kalau ada peruntukan gitu. RT yang mengelolanya, benda-benda ini waktu sebelum ini. Tapi kita akan buat apa yang diminta oleh Tuan PPD. Oke, ada apa-apa pertanyaan lagi tentang takwim? Boleh respon? Oke, SMK Langkun, Justin. Selamat pagi semua. Ya, berkaitan dengan Halo. Tuan Langkun. Ada respon tentang takwim? Oh, ikut saja apa yang ditetapkan dari PPD. Sebab PPD pun dapat data CPM dan CPM, maka kami ikut saja nih Tuan. Mana SMK kami? Kami kira Oke. Dan tahannya kepada SMK Langkun dapat motor baru dan
mantan di PPD lagi tuh, gabungan dahulu. Oke. Minta respon daripada SMK Kota Merudu. Oke, Tuan. Halo, Tuan Jasin. Itu merentas desa kira tiada itu kan, Tuan? Iya, Tuan. Itu merentas desa dikira tiada itu kan, Tuan? Pertanyaan lagi tentang takwim? Masih juga oke itu merentas desa. Ya dah. Kalau diam untuk ya dah, oke lah itu, Tuan. Tiada itu kan? Belum tahu lagi, dan belum. Sebab saya dipahamkan nih, saya dengar-dengar, belum lagi. Kita dengar daripada keputusan kita dengar daripada respon daripada jabatan. Kasih hold sementara. Hold sementara sebab JPN pun tidak mengatakan yang bukan dan permainan ini dikasih terus kasih apa tuh? Kasih tiadakan. Dia bilang tunggu respon daripada pihak KKM dengan juga Kementerian Pelajaran Malaysia. Oke, Tuan. Oke, saya ada pertanyaan untuk timbalan PPD, Tuan Androd. Oke. Kalau itu SUA itu memang sudah dibenarkan untuk buat activity, memang wajib ke itu menulis surat untuk memohon penggunaan duit SUA untuk sukan. Oke, Tuan, untuk yang permohonan kita baru-baru ini, SUA memang boleh digunakan untuk macam activity, macam sewaan kereta, makan, tapi yang sebelum ini belum, iuran belum dia termasuk. Jadi itu yang kita perlu JPN buka apa nih, tawaran untuk memohon itulah supaya boleh digunakan untuk pembayaran iuran untuk tujuan audit kan. Untuk tujuan iuran dia suatu belum setakat ini belum dibenarkan itu sebabnya. Kalau untuk yang pengangkutan makan boleh tuh, sebelumnya pun memang boleh digunakan. Jadi tidak payah untuk yang pengangkutan makan pelajar itu tidak payah mau, itu memang selama ini memang boleh digunakan sudah itu. Cuma yang iuran itu. Untuk iuran sajalah kan, Tuan? Iyalah, selama ini kita ada masalah membayar iuran kan, tidak dibebaskan, jadi itu tujuan itu. Oke, Tuan. Oke. Oke, rekan-rekan JPK Curriculum sekalian, saya akan mengambil alih untuk pembentangan takwim Curriculum bagi apa ini Curriculum dan kesenian lah. Oke.
Okey, tuan-tuan, puan-puan sekalian, saya rasa kita boleh nampak di paparan terkini tentang takwim kurikulum, mungkin kecil. Okey, saya cuba untuk besarkan. Jadi kita ada beberapa perubahan, ada beberapa aktiviti yang dipercepat dan ditangguhkan. Okey. Jadi saya sudah share takwim di grup Telegram kurikulum daerah. Jadi saya rasa detail dia saya tidak perlu atau saya bentangkan kan ni, Tuan? Tuan Hendra, baca satu-satu. Ada lebih 30 ni, macam kan tak banyak betul. Daripada Tuan, mana yang mustahak lah, yang Okey. mana Tuan berikan yang lah. Okey. Okey, saya cubalah ringkaskan sebab saya rasa keperluan juga ni untuk baca semua supaya jelas dan kurang kekeliruan lah selepas ni. Okey, dalam takwim tu ada takwim negeri juga. Jadi sandaran kita sebelum ni adalah kita membuat ubah suai peringkat daerah berdasarkan aktiviti di peringkat negeri. Okey. Perkemahan KRS dan PKRS ini dijadualkan pada tarikh yang terkini ya. Yang kita pakai dalam sel tu tarikh terkini 17 Februari. Ini adalah tarikh terkini ubah suai di peringkat kita lah. Okey. Perkemahan KRS dan PKRS tuan rumah SMK Kota Marudu. Okey, kemudian ada peringkat negeri di Pikas. Okey. Kemudian festival seni visual tuan rumah dia SMK Kota Marudu. Okey. Tarikh dia pun berubah. Okey. Ditekan sedikit. Manakala ada tambahan. Okey. Pertandingan tulisan cantik sekolah-sekolah Sabah. Tetapi kita masih setakat ini belum dapat butiran. Sepatutnya dia sudah bermula pada akhir Januari. Tapi kita masih menunggu surat daripada jabatan. Okey, cuma mohon bersedia jugalah. Okey. Semua sekolah untuk pertandingan tulisan cantik ini difahamkan untuk sekolah rendah saja. Okey. Perkemahan kadet bomba. Kemudian di tuan rumah dia SMK Kota Marudu 2 pada bulan hadapan 11 hingga 12. English in Camp kekal SMK Bingkungan, tarikh terkini 22 hingga 26 bulan Februari pada minggu depan ni sepatutnya. Tetapi belum lagi lah kita laksanakan sebab belum ada atas konsep apa semua lagi belum sampai. Okey. Kemudian pertandingan tarian sekolah rendah, sekolah menengah. Okey, SMK Kota Marudu 2 pada 16 hingga 18 bulan Jun 2021. Okey. Ini salah ni. 2021. Okey, kemudian Karnival SJKC pada 8 hingga 9 Mac. Okey. Karnival Bahasa Melayu SMK Tandik 2 15 hingga 17. Manakala debat Bahasa Melayu dan Inggeris ini saya kasih merah kerana kita menjadi tuan rumah peringkat negeri. Okey. Tarikh dia kekal pada bulan hadapan 8 hingga 10 Mac. Okey, kemudian Karnival SEM tuan rumah kekal dan tarikh dia pun kekal seperti takwim tahun lepas. Karnival perpaduan bahasa Inggeris pada 24 hingga 25 Mei dilewatkan. Manakala Karnival kebudayaan sekolah-sekolah Sabah juga dilewatkan. Okey. Karnival kebudayaan, kemudian pertandingan robotik. Okey, PKBM kita tidak terlibat. Robotik ni SMK Bandar tuan rumah. Kemudian sebentar. Robotik SMK Bandau, Steam Online Balance SKKM 2, SK Kota Marudu 2. Kemudian perkemahan Kadet Angkatan Pertahanan Awam
SMK Tandik 2, Fiesta Sekolah Sabah SMK Tandik, pertandingan Recorder Assemble Sekolah Rendah SK Masolok. Tarik ini sama. Okay. Kemudian perkemahan Kadet Polis tingkat negeri SMK Bingkong peringkat daerah. Peringkat daerah. Okey, Festival Seni Teater Sekolah-Sekolah Sabah. Tuan rumah dia SMK Langkun. Okey, F1 in School SK Tagaroh. Kemilau anak seni ni dia konsep jadi cuma menonton saja di sandakan, jadi kita tidak dapat peringkat, tapi kita akan antar wakil sekiranya dibenarkan sudah aktiviti itu. Pemilihan dia nanti akan dibincangkan kemudian lah siapa yang pergi. Okey. Kemudian Karnival tingkatan 6. Ini tuan rumah dia SMK Kota Marudu. Festival Seni Muzik Sekolah-Sekolah Sabah SMK Bingkungan. Termasuk juga SMK Bingkungan dan SK Bingkungan nih tuan rumah bersama sekali dengan Camp Music. Okey. Pertandingan Kadet JPJ ini kita tidak terlibat. Pertandingan Akademik Hasa tuan rumah dia SMK Lampun dan SK Ungkilan. Kadet Korupsional kita tidak terlibat. Pertandingan Inovasi Sains Teknologi dan Kejuruteraan Fistek SMK Bandar tuan rumah Tekal. Kemudian ini program dewasa cuma lawatan. Karnival Kesenian Murid Sabah. Yang inilah tadi seperti yang Timbalan maklum tu. Ini pun cuma kalau diikutkan peringkat negeri dia itu cuma program peringkat negeri. Tapi saya kasih kuning ini kita highlight. Kalau keperluan SMK Kota Marudu dijadikan tuan rumah untuk penilaian peringkat daerah lah. Okey. Kemudian pesta pantun ini tambahan lah SMK Kota Marudu ini daripada takvim tahun lepas yang saya bentangkan. Kemudian pesta pantun tuan rumah SMK dan SK Langkun. Pertandingan pancaragam tuan rumah SMK Tandik. Kemudian kita satu takvim tambahan yang warna putih ini pertandingan silat seni peringkat negeri Sabah. Tuan rumah adalah SMK Bingkungan. Okey. Tarikh yang dianggarkan adalah 2 hingga 5 Mac 2021. Peringkat negeri Lahad Datu. Okay. Jadi kita akan sama saja tarikh dia dengan peringkat negeri. Seandainya ada wakil kita terus ke negeri lah. Okay. Kemudian saya masukkan juga di takvim ini ini saya belum masukkan tadi yang di Telegram. Ini yang ini Kadet Bomba melalui PT Kadet Bomba dia ada membuat aktiviti peringkat daerah. Ini kepada PT Kadet Bomba di SMK Kota Marudu 2 Tuan Nawandi. Okay. Dia memberikan takvim. Jadi ini akan pada staff bagi kelab Kadet Bomba mereka. Untuk di sebar luas ini ada hanyalah penglibatan di peringkat sekolah-sekolah menengah daerah pertama. Okey. Oke, kemudian saya ingin bentangkan juga di sini
Oke. Ini merupakan penerapan PT bagi pasukan badan beruniform daerah Kota Marudu. Oke. Jadi mungkin ada beberapa bagi sekolah-sekolah tuan dan perempuan, sekiranya ada persatuan dan badan beruniform yang memerlukan khidmat bimbingan bantuan. Oke. PT ini boleh dihubungi. Oke. Untuk KRS, PT KRS Sekolah Menengah SMK Kota Marudu, PT Sekolah Menengah Pengakap SMK Bingkungan Tuan Zatun, kemudian PT BSM daripada SMK Kota Marudu Tuan Di Simon, kemudian Tuan Kadet Bomba Tuan Nawandi Wari bin Nawari, manakala Kadet Polis PT Kadet Polis Daerah Muhammad Syarif bin Ruzlan, Pandu Putri pula adalah Puan Lizanin SMK Bandau. Kaspa ni kadet pertahanan, kadet sekolah pertahanan awam lah, yang pertahanan awam lah. Okey. Saya dimaklumkan ada 2 buah sekolah saja, SMK Tandik 2 dan SMK KM 2 lah. Saya silap. Okey, kemudian Puan Noriza binti Awang, Putri Islam. Dan Tuan Khalil bin Muhammad Bakri ni St. John daripada SMK Tandik. Okey. Seterusnya kalau sekolah rendah, Muhammad Rizwan Saleh, PT TKRS. Tuan Marin bin Sudi adalah PT Pengakap Sekolah Rendah. Saya pun dia pasti cik ke puan ni. Puan Nancy Leong, DSM Sekolah Rendah. Pandu Putri ni daripada SK Panaitan. Okay. Cikgu Rizal. Kemudian Ustazah Zaratul. Ya, Cikgu saya. Rizal. Nombor 18 tu salah tu. Saya. Macam mana pula Ya, Cikgu itulah. Alex Saya Siti Pandu Putri? Iyalah. Tapi yang penting daripada apa ni? SK Panaitan. Saya pun lupa nama dia tu. Sebab ini yang saya tunjukkan ni surat ya. Cikgu Rizal, untuk makluman, tahun ini kami sudah tidak ada Pandu Putri di SK Panaitan. Okey. Sekiranya begitu, itu nanti kita bincanglah Tuan Amin. Sebab apa? Saya perlu teliti juga, tengok data. Sekiranya ada murid tahun 4, kalau boleh dia follow teruskan saja. Kita takut di tengah-tengah, mana tahu dia di tahun 5 kan, dia Pandu Putri, dia sudah separuh BT. Tapi itu kemudian kita bincang dengan Tuan Amin lah, SK Panaitan. Okey. Saya terus dulu nih, kasih Amin ya. Tuan Ustazah Zahratul Soba, Putri Islam. Kemudian Puan Elvisia Francis St. John dari SDKC Koimi. Okey. Sedikit saya ingin bentangkan juga hasil analisis PJSK. Okey, PJSK ini nanti saya akan tampilkan di Telegram. Cuma daripada analisis PJSK untuk 2020 didapati ada beberapa buah sekolah hanya mendaftarkan sebuah sahaja pasukan badan beruniform, sama ada pengakap sahaja atau KRS saja. Jadi yang ini saya akan bakar satu-satu. Jadi ingatkan untuk semua GPK Hukum, untuk
memastikan di setiap sekolah sekurang-kurangnya menyediakan 2 pasukan badan beruniform. Okey, kalau pengakap tidak perlu sampai 10 orang, 6 orang boleh jadi sekawan sudah. Maksudnya perlu ada minimum sekurang-kurangnya 2. Tidak boleh 1 sahaja. Okey. Ini ada juga hasil perbincangan dengan Tuan PPD sendiri yang juga memang mahir dalam kurikulum ini. Jadi ini salah satu teguran kita pada untuk sekolah lah. Okey. Elakkan daripada 1 sahaja badan beruniform. Okey. Dan ingatan yang kedua adalah mohon GPK Kokem sebelum mengupload data PJSK untuk memastikan tidak ada keciciran maklumat. Kita dapati ada 1 buah sekolah yang hanya declare 1 unit beruniform. Tetapi pada peringkat analisis saya ada seorang termasuk pengakap. Jadi kita mohon kesilapan begini diminimumkan. Okey. Tuan Rizal, yang ini yang untuk yang PJSK kan paparan dia nih. Oke, yang pasal sementara kita tunggu Tuan Rizal, yang PJSK itu pun saya rasa kita perlu juga bengkel pada masa terdekat atau dalam tahun ini, sebab ada beberapa skill-skill yang mungkin PK lain belum mahir. Skill-skill untuk mengenal pasti di mana yang ralat, di mana yang tidak nampak kalau peparan biasa itu ada dia punya skill-skill itu. Jadi yang itu nanti kita minta bantuan saya sendiri boleh bagi, sebab dulu pernah jadi JU juga sama ini kita punya mantan pegawai yang jauh ini dulu lah. Memang ada beberapa skill-skill itu untuk memudahkan kita melihat ralat-ralat di dalam PJSK. Okay? Sementara technician buat ada sedikit masalah teknikal mereka tentang PJSK juga. Memang betul apa yang disarankan oleh Tuan Rizal dan Tuan PPD kita. Seharusnya kalau di sekolah itu kurang murid, boleh juga buat lebih daripada 1 badan uniform. Antara kebaikannya adalah memberi peluang kepada pelajar mendapat marka di bagian pimpinan itu. Jadi bayangkan kalau selama ini 10 murid, 1 kesatuan, 1 sudah pengurusi. Jadi marka pelajar itu hanya 1 orang pengurusi. Tapi kalau kita buat 2 kelab, sudah boleh dapat 2 pengurusi. Jadi marka maksimum untuk pimpinan itu kita boleh dapat sudah. Jadi itu antara kebaikan kalau buat lebih daripada 1 badan uniform lah di sekolah. Oke, Wan, timbalan. Ya, saya respon dulu sekejap. Oke, teruskan. Oke, itu makluman pada sekolah tentang satu murid satu sukan. Ya, hanyalah kepada 2 buah sekolah. Ini daripada JPN nih yang pilih, dan mereka akan pantau, tidak tahu bila tarik dia.
SMK Kota Merdu akan memantau nih daripada JPN dan juga SK Bintasan dan Jurin. Nah, dua nih mereka pilih nih, dan atas cadangan daripada Tuan PPD. Oke, Tuan Jurin SK Bintasan dengan SMK Kota Merdu. Cek jala file lah, nanti kami akan datang juga sebelum jabatan pendidikan untuk melihatlah. Dan untuk makluman, kemarin kami ada terima daripada JPN bagian Yusupan tentang PSKPS, di mana kita mesti mesyuarat agung sebelum 10 hari bulan Mac. Berarti kita mesti mesyuarat pada awal Mac ataupun ujung bulan Februari. Tuan, yang itu mesyuarat agung tuh guru besar atau PKK? Ya, Tuan. Yang itu mesyuarat agung PSKPP, tindakan guru besar atau PKK? Guru besar. Sebab dia melibatkan agung. Guru besar. Oke, jadi kalau guru besar, saya ingat mungkin pihak PPD kena highlight Mas. Kecuali apabila dia turunkan lah. Ya, sebenarnya kita jemput guru besar nih, tapi kadang-kadang ada yang JB itu dia antar PK. Cumanapun oleh karena puncak ada sudah itu, nah terima aja. Dan keputusan itu pun di tangan, ada sebab keputusan daripada PK Kakum untuk masa bersurat. Dan kejohanan surat kita pun macam biasa juga tuh, tahun lalu kita sudah mesyuarat dan mungkin kita hendak apa yang kita mesyuarat pada tahun lalu tuh di SMK Kota Merdu. Seperti kita tidak aktivitikan, cuma kita hendak untuk memenuhi syarat pihak pendaftar kan ya, pros. Sebab persatuan ini mesti bermusyawarah sebelum match ini bagi dia punya apa nih, yang dia punya cabang-cabang. Ya, Tuan. Macam ada sudah Tuan Rizal, ada satu persoalan saya yang berkaitan dengan paparan tadi itu. Sebab kalau saya tengok kita terus itu ke lain. Boleh saya respon yang sekejap tadi dah Tuan, yang Tuan Rizal kasih kasih buat paparan tuh sekejap. Ataupun kalau ada hal lain boleh. Dia punya line ini tidak kelihatan Tuan Asri. Oh. Tuan Rizal off speaker. Belum on lagi. Oh, oke. Iya Tuan, apa soalan itu Tuan? Oke. Mengenai dengan paparan tadi itu,
ada yang last tadi itu kan, dengan yang unit-unit beruniform itu, apa yang saya nampak di situ, apa yang saya nampak SK Ungkilan ada satu itu pendaftaran taekwondo. Oke, jadi yang tadi paparan itu dia yang unit beruniform yang ada di sekolah atau penglibatan murid yang pernah dia ikut sebelum ini? Oke, yang ini adalah yang didaftarkan di bawah PJSK. Maksudnya di sekolah tuh didaftarkan. Saya analisis seperti untuk dashboard daerah, saya boleh melihat setiap sekolah tuh didaftarkan apa ini persatuan apa. Itulah yang saya maksudkan tadi. Ada beberapa itu dia apa ini sekolah dia terlepas tebis lah. Macam tuan ni saya tidak pasti dia untuk sebab apa. Saya apa ini bagaimana didaftarkan tu murid bilangan taekwondo itu. Tapi ada yang sekolah lain tu tumis. Maksudnya dia daftarkan semua mangkap, tiba-tiba ada satu KRS. Dia daftarkan ada satu sekolah lagi, daftarkan semua KRS, tiba-tiba satu mangkap. Jadi yang ini saya SQ itu saya minta tadi kalau boleh minta JPG sebelum upload data PJSK kita buat penyelarasan di peringkat sekolah untuk sepak balik. Oke. Oke, Tuan Asri. Oke Tuan, terima kasih atas penjelasan. Oke, Tuan Rizal. Saya ada soalan lagi Tuan Rizal. Ya Tuan, teruskan. Pernah case di sekolah saya, budak itu pindah ke sekolah dalam kira ujung tahun lah. Jadi permainan unit beruniform dia silat. Kali saya tidak tahu macam mana siapa yang kasih daftar dia dalam PJSK itu ada silat sama ada di sekolah lama dia kasih daftar dia kah atau tapi dia satu orang saja silat. Jadi saya kasih biar saja, tapi di sekolah saya belum lagi ada silat. Jadi macam mana itu kalau yang dari sekolah lama tuh? Oke, untuk SMK Kota Merdu, kalau tahun lepas saya analisis itu tidak ada silat. Tapi sekiranya berlaku begitu, saya mohon respon ini ditangguhkan dulu soalan ini untuk saya jawab. So, saya perlu mohon penjelasan dari pegawai PJSK negeri. Sebab kalau berlaku begitu di peringkat SMK KM, artinya pendaftaran itu pada pendaftaran awal tahun. Nah, itulah yang selalu isu dia. Ada sekolah yang cuba mau ubah pendaftaran PJSK pada peringkat pengisian markah, memang tidak dapat. Jadi saya mohon Tuan Jasin, yang ini saya jawab kemudian lah. Nanti saya berhubung dengan Tuan Herman. Tuan, itu yang budak yang pindah akhir tahun itu, sebab kita punya perjumpaan semua sudah selesai kan, tiba-tiba dia pindah, jadi dia punya data itu ikut sekolah lama kah, sekolah baru yang selepas dia pindah tuh? Itulah sebab dia Tuan, saya mohon tangguhkan respon. Sebab apa? Perkara ini perlu juga, kalau dia dipindah di sekolah baru, contoh dia didaftarkan, ujung tahun dia tidak dapat juga daftarkan. Kedua, perkara paling penting, sekiranya dia ada penglibatan, contohlah dia memang bergiat aktif dalam silat, pada sepanjang tahun tuh sebelum ujung tahun tuh dia ada terlibat tournament, ya kan kita mau kasih hapus marka dia begitu saja. Sebab marka itu adalah berkaitan dengan marka yang didaftar. Marka adalah berkaitan dengan pendaftaran mereka pada awal tahun. Oke? Iya. Jadi itu mau pasti semada karena guna yang sekolah lama dia kah atau mesti karena ikut yang sekolah baru lah, nanti minta kepastian lah. Oke. Kemudian dan saya akan share di grup WhatsApp kita lah. Oke, Tuan. Serahkan pada Tuan Jimson. Kiranya ada lagi.
Oke, masih Tuan Rizal. Ada apa lagi? Kalau ada pertanyaan tentang takwim, kalau tiada, kita terus ke agenda terakhir, yaitu hal-hal lain. Round table kah Tuan? Round table kah? Kau angkat tangan je. Siapa aja? Dah Saya lah. nampak meja dia. Sebelum ada hal lain, ya. Bagus main angkat tangan lah. Enggak lah, ladies first. Ladies first. Nak ni Tuan, selamat pagi. Hai semua. Ni, saya mau tanya, saya minta maaf sebab ya ini kesempatan saya mau tanya. Kenaan dengan tu kami punya peralatan yang lompat tinggi tahun lepas tu. Saya mau tanya saja, apa dia punya progres lah sekarang? Oke. Apa yang kita pakai? Sebab saya pun kan saya rasa macam semacam saja sebab saya akan berpindah. Saya akan berpindah, so saya tinggalkan SKM lah. Saya akan ke sekolah baru. Jadi macam sampai saya selesai di skema Mangaris pun itu barang belum terbalik di sekolah. Jadi saya rasa inilah peluang saya untuk tanya lah. Sebelum nanti kalau saya serah tugas, saya ada jawapan lah untuk guru besar saya. Sampai ke mana sudah yang ini, yang peralatan ini. Itu saja Tuan. Oke. Nah, sebenarnya Tuan Rosin sudah beritahu nih. Kemudian benda yang rusak akan diganti sebab sebenarnya kejohanan itu kita yang pelajar yang pakai, dan sebenarnya kita ada duit lagi untuk keuangan MSSD dan kita gantilah. Ganti kemudian saya tidak tahu ada lagi di spot apa mereka akan ganti cepat mungkin lah nanti. Oke lah, kurang-kurangnya saya ada juga apa yang saya kalau guru besar ya akan ganti sebab sebenarnya terima kasih banyak-banyak kepada PK Kokom yang berani meminjamkan alat sebenarnya baru belum lagi buka dari di plastik, tapi si pinjam juga kejohanan MSSD tahun lalu tahun 2020 maka benda itu kita akan timbalan pun betul akan digantilah. Oke lah Tuan, nanti dan saya akan urus nanti petang ini saya coba tanya lagi balik dia ini. Oke, terima kasih. Di spot pada sudah benda itu tentu ada dan kita akan ganti. Pindah di mana? No, pindah di mana? Oh, saya ganti Cikgu Abid. Oke. Kopi kita tandik. Ya. Kita tandik. Hah? Kasih tanya lebih saya. Kopi kita tandik. Oke, let's go. Tanyalah juga pindah. Nanti saya panjangkan itulah kepada PK Kokom baru SKM. Nanti. Masih. Ya, oke. Nanti saya ambil tindakan lah segera tuh. Oke. Ya. Kemudian ada apa lagi? Yang lain, hal lain. Oke. Tuan Ongkilan. Oh tidak, bye-bye aja.
Aku pernah baik-baik banget. Oke, teruskan, Pak Sri. Oke, assalamualaikum dan selamat tengah hari, rekan-rekan semua. Satu pertanyaan saya di sini ditujukan kepada kita punya pegawai sukan. Oke, berkaitan dengan kejohanan sepak takraw MSS Sabah, di mana Kota Marudu dijadwalkan bakal menjadi tuan rumah bagi kategori B15 yang akan bermula pada ujung Mac, lebih kurang begitu. Jadi persoalannya di sini, perlu lagi dibuat satu untuk musyawarat dia persiapan pengelolaan, sama ada dari segi kertas kerjanya atau apa-apa persiapan lah berkaitan dengan kejohanan tersebut, ataupun kita tunggu green light daripada JPN Sabah. Terima kasih. Terus ya. Oke, terima kasih Tuan Sri selaku PT Takraw daerah. Untuk makluman, kita akan lepas dia ini kita akan adakan musyawarat. Tapi saya sediakan dahulu dia punya rangka atas konsep dan kita akan sediakan musyawarat lah. Mungkin bukan menyarankan sudah, James dan James. Oh ya, saya minta maaf, saya punya talian ini tidak berapa bagus sudah. Oke Kak tadi. Ulang balik. Talian. Talian saya tidak berapa bagus sudah ini. Oke, sekarang oke sudah. Cuma yang tadi itu tidak dengar. Ya, gini. Kita akan adakan musyawarat nih cepat mungkin untuk pembentukan jawatan kuasa. PPD pun sudah respon. Dia bilang kita musyawarat awal nih dia bilang. Oke lah Tuan senang. Tapi kedua nih sepak takraw dengan GOP ini kita akan adakan musyawarat membentuk jawatan kuasa. Pengelolaan lah. Oke. Kalian set seberapa bagus? Harapannya GOP tuh jadilah. Jangan. Terima kasih. Karena tadi saya oleh PP desain. Tuan Herman itu dia. Tuan Asri dengan Tuan Herman ini ready dia. Kalau takraw mungkin oke sedikit Tuan, sebab venue ada di kawasan. Yang GOP ini yang terpaksa meminjam di Kudat ini yang satu cabaran lah. Dengan rentas daerah pun tidak boleh sudah. Macam mana mau mengatur? Yalah, siapa? Oleh karena GOP ini sebenarnya ada masalah. Keuangan kita ini kalau GOP ini makluman ada aja nih untuk pengelolaan negeri lah. Sebab untuk makluman Tuan Herman pun tahu juga nih PPD kita ini pengurusi GOP Sabah kan? Betul kan dia pengurusi? Tuan PPD pengurusi GOP Sabah.
Itulah yang bikin risau tuh kalau tidak jadi. Oke, baik dari masalah kita akan bincang. Dan tidak apa, saya rangka dulu kertas konsep semua, baru kita adakan surat cakap mungkin lah. Kita ready ya. Kalau semua ada keadaan dunia kita sekarang ini, PKP ini, oke, sudah ataupun tidak. Kalau tidak ada masalah tentang keadaan di COVID ini, kita hold jalan. Ada masalah juga. Oke kan, Tuan Asri dan Tuan Herman? Yang ini kan? Oke. Kita teruskan. Kita teruskan ke agenda terakhir. Hal lain Tuan Asri tadi tanyakan. Oke. Selain daripada itu, adakah Tuan Rizal? Oke, ada apa lagi hal lain? Dipersilakan ya, kalau ada apa-apa hal lain, terus saja respon, tuan-tuan dan perempuan. Sedikit dari saya berkaitan dengan pengisian data pemimpin dan guru penasihat di peringkat sekolah. Saya mohon untuk setiap sekolah untuk beri kerjasama dan tindakan secepat mungkin, sebab gerak kerja kita di BPD adalah membantu program-program di peringkat sekolah. Oke, jadi mana-mana persatuan beruniform yang mendaftar di sekolah, kita akan coba bantu melalui tenaga pakar kita, yaitu PT-PT yang telah dilantik. Jadi mohon kesegeraan di peringkat DPK Kokem, sekiranya ada memohon data tuh untuk kita segerakan. Nah, sebab PT-PT pun dorang pun mengeluh juga, sebab perancangan untuk melibatkan guru-guru penasihat di peringkat sekolah bagi merancang bersama aktiviti itu tergendala karena data pemimpin guru penasihat itu tidak ada. Oke. Daripada saya sudah saya serah dan satu lagi lah terakhir, kita mohon agar pemerkasaan PAJSK, maksudnya termasuk dari segi pengisian data dan pembubaran aktiviti di peringkat sekolah itu diberi tindak perhatian sewajarnya lah, sebab ini salah satu elemen daripada PBS, pentaksiran berasaskan sekolah, yang mana melengkapi PBS itu adalah komponen PAJSK itu. Jadi kita mohon JPK Kokem bersama juga untuk menekankan pengurusan PAJSK di peringkat sekolah. Itu saja daripada saya selaku pegawai unit pembangunan bakat murid, sekali juga untuk pegawai meja PAJSK daerah. Terima kasih, Tuan Jimson. Oke, terima kasih Tuan Rizal. Oke, ada apa? Ada hal-hal lagi? Cikgu Jimson. Ya. Sudah ada pautan baru kah? Yang tadi itu yang bulan sabit merah tuh. Tuan Rizal. Tuan Rizal. Dan untuk PBS yang itu, data pautan baru, link apa tuh? Saya sedang buka nih sekarang untuk kasih tukar, bukan lagi pre-link, untuk link sebenar lah. Itu saya mohon maaf lah. Silakan tuh. Cuma yang pengakapan masih ada lagi, beberapa minggu sudah. Ada lagi yang belum beri ini data lah. Itu yang berkenaan dengan pengakap dengan bulan sabit kan. Kenapa yang badan uniform lain tidak diminta, macam satu-satu diminta pula tuh, alang-alang pula tuh. Bagus bagi sebab serentak bah, supaya kami senang mau isi ketua. Pertama sebab dia berasingan karena pertama ada unit beruniform sudah mempunyai data tuh. Contoh dia TKRS yang lebih ke depan lah. Kemudian Putri Islam sudah tahun lepas sudah lagi untuk mengambil tindakan lah. Jadi ini yang mengambil masalah. Jadi
saya berpandu kepada keperluan. Jadi PT yang memaklumkan keperluan dia itu baru saya tindakan. Dan ada setengah pasukan badan uniform itu tidak ada di beberapa buah sekolah. Jadi terpaksa satu-satu. Begini, sebab ada sekolah nih macam KIP Kokum Baru kan, dan mereka akan meeting setiap tahun kan untuk menentukan tugas-tugas itu guru penasihat kan. Jadi akan ada perubahan itu guru penyelaras atau penasihat. Jadi alangkah bagusnya kalau kita buat itu pautan, maknanya kita isilah itu pautan awal tahun untuk sebagai rujukan ataupun ada perubahan kepada guru penasihat itulah. Sebab macam sekolah saya, kami sudah bermusyawarah pada tahun lepas memutuskan bahawa Pandu Putri digugurkan dalam uniform itu sebab mereka memohon supaya penglibatan murid lelaki pun ada, Pak. Jadi kami tukar kepada pengakap. Jadi itulah Pandu Putri di sekolah kami sudah berubah. Jadi kami pun sudah pindah kepada pengakap, namun belum lagi memohon kepada ROS lah, di Makrin. Itu juga dengan kelab lain lah macam bahasa Malaysia, bahasa Inggeris kan, permintaan daripada guru-guru bahawa bolehkah kita tukar kepada kelab yang lebih interaktif dan juga seronok kepada murid-murid. Sebab bahasa Malaysia, bahasa Inggeris sudah diajar di kelas, jadi mereka inginkan satu kelab yang supaya mereka seronok ikuti selepas aktiviti PDP di sekolah. Jadi kami memutuskan bahawa mewujudkan kelab yang lebih seronok kepada mereka. Jadi cadangan saya supaya pihak PPD ataupun unit SPM dapat mewujudkan pautan untuk mengemaskinikan semua uniform ke persatuan ke sukan, sebab guru-gurunya mungkin ada yang berubah penyelaras dia. Terima kasih. Oke, begini, kita paham akan itu sebabnya keperbezaan pautan itu berlaku karena berdasarkan keperluan, dan sekolah pun macam Tuan Amin sekarang untuk SK Penaitan kita nampak ada ada perbincangan di tingkat sekolah untuk perubahan tu kan. Jadi sekarang ni sekiranya contoh Pandu Putri tidak ada, maka yang muktamad itu adalah pada pengisian PJSK itu. Kita belum terima tarik terkini lagi. Tadi sebelum bulan sisi ini saya sudah hubungi Tuan Herman. Setakat ini dia belum bagi tarik lagi. Jadi mungkin nanti saya akan rujuklah pada PT-PT berkaitan. Saya rasa Tuan Amin pun bersama juga di PT Badan Uniform itu untuk membincangkan kesesuaian itu. Sebab ini tindakan PT-PT masing-masing kan. PT apa? PT unit beruniform. Tidaklah, saya tidak terlibat mana-mana. Kokom kan dia bukan PT. PT ini kan untuk guru yang penasihat saja. Kita guna untuk menyelaraskan di peringkat daerah. Kita guna istilah PT, pegawai tadbir. Macam contoh BRS dipakai PT. Semua kita pakai PT. Nah, maksud saya tadi begini, Tuan Rizal, maksud saya pihak PPD wujudkanlah satu borang pautan untuk setiap sekolah mengisi maklumat terkini berkenaan dengan sekolah mereka, itu sahaja. Sama ada PPD yang buat ataupun PT yang buat itu tak kisahlah. Yang penting ada borang itu pautan link ataupun apa-apa, Excel supaya setiap sekolah awal tahun apakah mereka boleh menghantar maklumat terkini berkenaan dengan guru penyelaras mereka ataupun uniform mereka lah, itu saja. Oke. Dan itulah pautan itu yang dibuat itu cuma untuk kasih selaras. Itu saya bagi tahu, yang maklumkan tadi dia bergantung kepada PT masing-masing. Kalau ada keperluan baru kita sebab apa, saya tidak mau juga dia berulang 2 kali, tapi memang berulang nih cuma kepada contoh unit beruniform yang berkaitan. Oke. Boleh Tuan Amin? Enggak, maksud saya wujudkanlah supaya kita ada data macam ada big data untuk PPD sendiri rujukan. Jadi tidak ada istilah bila perlu baru mau isi. Jadi kelang kabut kita mau mengisi karena bagi tarikh akhir lagi itu dengan tempo yang terdekat.
Jadi apa salahnya Iya, iya. big data yang besar. Jadi bila ada perlu, terus dapat bah benda itu. Tidak perlu lagi kita Oke. minta secara macam on the spot begitu. Terima kasih. Oke. Kita akan cobalah mengikut perbincangan dan kesesuaian. Oke. Masih. Sorry. Oke. Oke, terima kasih Tuan Amin atas keterangan tadi. Pihak SPM akan berusaha untuk apa yang dicadangkan lah. Oke, terusnya ada apa lagi? Hal-hal lain? Assalamualaikum dari SK Langkun. Ada Dari pertanyaan. mana nih? SK Langkun. SK Langkun kan? Oke. Oh, saya mau tanya tentang pautan untuk PBSM tadi. Adakah semua guru PBSM isi atau ketua penasihat saja? Oke, untuk berkaitan link PBSM itu, dalam tu diminta PT minta satu guru ketua guru penasihat dan satu timbalan ketua guru penasihat. Ketua dan timbalannya. Dua sajalah. Oke, Dua terima saja. kasih. Oke, terima kasih. Sama-sama. Oke, ada lagi hal lain? Selamat petang Tuan. Ini dari SMK Kota Marudu. Saya mau tanya tentang PSJK tingkatan 6. Sebab dia kalau ikut yang guru tingkatan 6 maklumkan, dia punya pengesahan adalah 28 Februari 2021. Jadi macam mana itu? Perlukan disahkan balik atau macam mana? Iya, untuk saya sudah maklumkan di grup kita tahun lepas. Untuk tingkatan 6, saya buka balik pengesahan dia tahun lepas dan disahkan pada tahun ini. Atas ada keperluan di peringkat tingkatan 6. Semua sekolah-sekolah yang ada tingkatan 6. Jadi Tuan dia punya tarik tutup memang sebelum 28 Februari lah kan? Ikut yang ini lah. Iya. Iya. Oke. Masih Tuan. Sama. Oke, terima kasih pada SMK KM 2. SMK KM 2. Ada apa lagi pertanyaan? Hal-hal lain? Kalau ada bilang Tuan apa tuh? Tuan Justin, Tuan Jesse telah bilang itu macam tiada sudah ada bilang. Satu lagi Tuan Oke, Jameson. sudah semua itu dalam. Cikgu Jameson. Oke, ya. Untuk Cikgu Rizal lah. Ya. Berkenaan dengan yang baju uniform hari itu. Macam mana cerita dia? Yang tahun lepas punya itu? Oh, oke. Baju pakaian uniform, iya. Itu plus saya terlupa. Sepatutnya saya ada paparkan satu PowerPoint. Oke, pakaian uniform itu sudah diserahkan kepada daerah oleh pembekal dan sekarang telah disimpan di store kokurikulum daerah di SK Kota Marudu 2. Jadi minggu depan saya akan buat satu surat penggiliran mengambil pakaian uniform tersebut. Oke, makasih. Sama Tuan. Oke, masih. Oke, ada apa lagi? Ada apa-apa? Tuan Amin, ada? Oke. Cuma yang tadi Tuan Timbalan kata tuh, kalau diberi peluang memohon balik itu mungkin cadangan minta balik dia punya borang itu dalam bentuk soft copy kah ataupun apa. Sebab ramai yang keliru dengan ayat tersebut. Sebab dia tidak ada perkataan menggunakan duit suap, hanya permohonan memungut yuran itu sahaja. Jadi ramai yang keliru mungkin tidak mengisi termasuk sekolah saya lah. Terima kasih.
Oke, timbalan sudah respon sudah tadi. Timbalan akan berhubung dengan timbalan pengarah nanti tentang berhubung dengan permohonan membolehkan penggunaan keuangan suatu. Oke, ada apa lagi? Kalau semua diam itu semua oke kan? Kalau tiada sudah, saya muncul pula. Kalau tiada kan? Oke, dari saya pula begini. Saya ulang kembali tentang apa yang dikatakan oleh timbalan tadi tentang ICAPS. Ini mungkin kesilapan saya juga. Pada tahun ini, ICAPS ini, data ICAPS ini diminta setiap tahun. Berarti sekolah bersedialah, 42 sekolah ini bersedia untuk kemaskini data ICAPS. Untuk makluman, pembersihan lain maksud data ini kan, kemaskini data, pembersihan lah istilah dia. Saya sendiri bersama dengan timbalan ini, dia selalu tanya saya, sudah ada ulang dia belum? Ini data ICAPS, sebab dipapar di dalam grup itu mana-mana sekolah yang ataupun daerah yang lambat sudah. Walaupun pada dasarnya PPD daerah kita ini antara terawal juga antar data ICAPS, sebab semua hijau kan. Tapi apabila JPN pengejaan ya, cek kita punya data 42 sekolah, ada juga sedikit lah, macam sakit kepala juga. Dan terpaksalah saya lah buat kemaskini dan menjawab sendiri, sebab saya tahu benda sudah prasyarat ada di sekolah, saya ada pengetahuan. Terpaksa dia bagi apa evidence dia menjawab. Mengapa pada ini 2019 ada tapi 2020 tidak? Itu kenapa? Itu kita jangan jawab. Selagi tidak evidence ataupun dia punya alasan, mereka tidak lulus. Begitulah, terpaksa karena kemudian tidak apa. Pada tahun 2021 ini dicadangkan dan siapa bilang timbalan tadi, kita akan bengkel dan kita akan nampak nih data 2017, 18, 19, 20 nampak nih. Dan istilah kita akan papar nanti, sebab semua ada sana data, semua ada data sana yang mengatakan, contohnya sini contoh Panamina, ini contoh aja, jangan berarti contohnya SK Penetan dia bilang ada Padang 200, tiba-tiba tiada Padang sudah 200, akan nampak sudah tidak boleh bohong, sebab data itu ada catatan sana yang bisa oleh guru besar dan pengetua 2017, 18, 19, 20 akan dibandingkan nanti dan berapa itu biasalah itu. Nanti 2021 kita akan bengkel nanti supaya senang hati, sama-sama senang hati. Dan ada yang senyum. Nanti saya pun tersenyum juga masa saya buat kemas ini. Dan berapa kali dia 4 kali saya antarkan data itu, saya pun mau juga data cepat siap, sebab boring juga. Sekali saya antar, dia bilang Tuhan banyak lagi masalah, dan bilang Tuhan poin meja. Mas kini lagi, antar lagi, atau balik adik saya bilang. Lama-lama mungkin dia sudah Ibab sudah mangkali itu poin meja, oke lulus sejak itu. Kenapa? Sebab rupa-rupanya
data IFF ini penting. Dan timbalan sendiri pun, timbalan. PPD sendiri pun dia tanya saya, Jameson punya data IFF sudahkah? Sudah Tuan, sebelum pedal masih lagi kena balik-balik. Karena balik kali dua meja tuh yang data kamu PPD ini masih lagi perlu ada apa sebab dia dan kenapa. Itu jadi punya persoalan. Kemudian seterusnya untuk menutup surat kita pada petang ini dan pada pagi ini, petang hari sudah, petang sudah. Saya dengan sukacita silakan Tuan Timbalan untuk berucapan penutupan dalam surat kita pada petang ini. Silakan Tuan Timbalan. Terima kasih kepada Tuan Jimson, ataknya kepada Tuan Jimson dan Tuan Rizal yang telah berjaya mengadakan GM ini. Terima kasih juga kepada semua rekan PT Hukum. Alhamdulillah syukur ada banyak perkara yang kita dapat survei bersama dan jawab pada kali ini. Kita akan ambil tindakan terhadap apa juga yang kita sudah bagi respon tadi itu. Oke, jadi saya harap kita semua dapat bekerja dengan lebih senang hati lah pada tahun ini, dan pencapaian kita pun sama ada dalam bidang pengurusan ataupun penglibatan pelajar lebih baik dibanding tahun yang lepas. Jadi saya tangguhkan surat ini pada jam 12.44. Sekian, terima kasih. Oke, terima kasih kepada Tuan Timbalan atas penangguhan surat tadi, dan semua terima kasih kepada Tuan Rizal dan semua terima kasih kepada tuan-tuan dan perempuan. Selamat maju jaya, itu kata-kata pemerintah baru. Sabah maju jaya. Oke.